Halo, parlok kubli shibunya pibaro ki baju seutenat ban peja kaneka video hakaneka channel ban mentah hakaneka video nganai ka jimentip ya ki kam lapla da ka IDBI Bank Limited namta ki post jongki junior assistant manager ban eksekutif te peja kaneka video ngan batai detail ya pi namta kini ki post lapla da ka IDBI Bank Limited te parlok war clear banai la ya kaneka video bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel ka IDBI Bank Limited ka kod online application ni pi namanta kini ki post jong ki junior assistant manager ki bedai haki grade O bat eksekutif ki bedai haki sale bat operation bat kini ki post ki bedai haki contractual basis bat kini ki post ki belat ki dei habaro ko wika India bat cluster ban sumit ya ki application form go jongpi kadai hadu kan reu trik udi sembar arjar arpulai bat namanta ki post jong ki junior assistant manager ki dei haki grade O ki nomor ki post ki belat ki don hadu pras pa post bat namanta ki post kategori spart namta QR laispa arpsau post namta ki SC cispa arpo post namta ki ST Ndriu po post namta ki OBC ars pak kan ndriu post bat namta ki IWS kadai prapo post bat namta ki post jong ki eksekutif ki bdei haki sale bat operation ki nomor ki post ki belat ki don hadu cijar laispa post bat haki post kategori spat namta QR san spa san pra post namta ki SC ars pak post namta ki ST prap ndriu post namta ki OBC laispa arpundriu post bat namanta ki IWS cispa laipo post bat hakarta ka bapila apna apply kadai hakarta ka ba arpo hadu arp sansnyam karta bat namanta ka age election part laisnyam namanta ki OBC sansnyam namanta ki SC ST bat postnyam namanta ki PWD bat namanta ki essential qualification kaban kong namanta ki post jong ki junior assistant manager ki bdei hagi grade O ki shim ki bala pendap ya ka bachelor degree dan ba ka minimum percentage ka ban 20% namta ki general bat OBC bat 100% namta ki SC ST bat PWD ha kano ke disiplin na kano ka recognized university kabar namta ki post jong ki eksekutif ki bdei haki sale bat operation ki shim ki bala pendap ya ka graduate na kano ka recognized university but kumjuru pidei bandon ya ka knowledge ha ka computer application but hakin siu ka ba arp hajar hadu laifu hajar ha ka shibnai but namta ka application fees namta ki SC ST but PWD kadai arspa tengka but namta ki ki kandidat kadai shijar tengka but ha ka selection process kadai lengba ka online test document verification personal interview but pre-requirement medical test te komno pila apply ya kini ki post bala pela da ka IDBI requirement arjar arpulai te parlo ada pidon kamon bat ka keran pule pila apply online lengba ka IDBI requirement portal nadu ka arpar tarik November adu ndriu tarik Desember arjar arpulai bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video bat pila ban jet tang ka wake up post ban apply bat omla ban apply arteli te namanta ka tentative exam bat ka tarik to online test ka ban kok namanta ka junior assistant manager ka dei ha ka live hoy trik Desember adar pulai ka bar namanta ka eksekutif ki dei ha ki sale bat operation ka dei live hoy trik Desember adar pulai te parlok ada pidon kano kepat ka ba pim percaya ba singapa ban komen ha kaneka video te parlok hakaneka video tanggini jimentip bar ingine page pat hakuika video kubleshibon